Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bih sadar lai baa nyo, sanak. Luhak nan tuo tu sabananyo ado ampek, sanak. Ya, Luhak Pesisir Selatan, Indropuro, Airpuro. Ya. Luhak Pasaman, Aia Bangih. Ya, sasudah itu tu Luhak Agam. Nah, dan Luhak Agam ko berkembangnyo dari Pariaman. Terminal tuonyo Mangopoh. Nah, wilayah Agam tu. Namo Pariaman, namo tu belakangan tu. Ya, Pesisir Selatan, Indropuro. Lah. Itu berkembangnyo sampai ka Painan tu, Pesisir Selatan tu, sudah tu Pasaman. Yo, sasudah itu tu Agam. Atau tamasuak Pariaman, yo. Luhak nan kaampek tu 50 Kota, ciek kota 100 tahun, sanak, Pagaruyuang tu baru tu. Baru. Maaf mangecek ambo, sanak. Walaupun ambo lahia di darek, yo. Tatapi ambo mamacik warih, garih leluhur ambo dari lauik. Baliakan pikiran tu ka nan normal, sanak. Lah. Baliakan ka nan normal. Fase kaduo tahap manusia, dinamika populasi itu dari kapa Nabi Nuh. Dan itu posisinyo di Bukik Ararat, Turki. Dan urang tu salah wakatu aia lambek basentak turunnyo, inyo pakai biduak manyebar baliak di muko bumi ko, otomatis pantai nan nyo ramiannyo. Lah. Nah, baliakanlah ka nan bana lah, tampatkan sesuatu tu pada tempatnya. Pagaruyuang tu pangicuah tu, Pariang tu pangicuah tu, urang utan, urang-urang darek tu, urang Sijunjuang Dharmasraya tu, urang utan, jaleh sanak. Kalau ndak nyo pacadiak dari sanak Teluk Kuantan, ndak nyo pacadiak dari sanak Tambun Tulang, Bukik Bakau, urang utan nan dari darek Sawahlunto Sijunjuang Dharmasraya tu jadi urang kubu sampai kini tu. Ha? Makonyo dididik urang-urang darek tu, dididik dengan pendidikan agama, ilmu pertanian di daerah lauik tu. Baru disuruah pai marantau ka darek. Jadi darek ko daerah rantau aslinyo, sanak. Nah, lah jaleh sanak tu. Nah, perjalanan ambo ka Sumbar, caliak konten dari tanggal 31 Oktober 2021 sampai 30 Januari 2022. Banyak ambo mawawancarakan, banyak pangakuan 75 kan tu mangaku butuh ambo kader. Tu sanak di rantau lo, sanak ko ndak laku kalau profesor dalam masalah Minang ko, sanak lah, masalah sejarah ko. Jadi kumpuan, adokan iko ka DPRD sanak, kumpuan dana, duduak elok-elok. Alah, puta baliak sajarah, jan dikicuah aja dek si Uda Taib Makati iyo Surpati tu lai, alah tu, cadiak lah lai, cegak lah lai.